Noraisa. Aya ta pangningning sa Karnan na langon a laki sii a pamikiran na lod ba makatlo ko ni dalm a ginawa ngka man. Utol. Makapangani ako sa kagina, masok ka di ginawa ko ba? Kagina omolan iyan a di ta kasigurado. Opama ka nggin o Allahu Ta'ala i saki maona mawapat sa liyawaw a doniya, na pangnin ko bo sa ka i tiyagali ka bo i pamilya ko. Di ka mamongina niyan ato ka manga wata ko oto. Miyaboaboa ka. Na opama man angka sa ka nggin o ata maona mawapat. Wata ko sa ata. Na da ka mangandam, katawan ako ka bon. Kiyakala ko i pamilya ngka. Manga wata ngka oto anda mo ni kiyo nga si ina niyan. Nakakina ka kay na misis. Binasa ka. Na ilay ka oto la. Ka niya sa dapat ano, a tatap bo ni kaptimbaka. Na timbaka ko a. Sa niya ko itimbak sa kataya na sinapang ato pakanay. Usos. Di ka mani sa usos. Na di dosi. Sinapang a Bombay na ba? Tolong ko sa ka. Na pamili ka rin sa usos sa ba na di dosi ba na itimbak ko na. Tanggalan ko tanggalan so ompongan na pinasigida o sa ama, ala ama lora, so lola na di ni dawosa. Ay ilmo na ilmo, ono kadena ni masida to, kumadengara, kumadengara, ato gampo, sampay sa ulang unudan. Huwag kang mag-alala, Noresa. Matuyo man ang batisan at maguno man ang mundo, maging bangkay ka man, hindi kita makalimutan. Dahil ikaw ang babae nakatanim sa kaibuturan ng aking damdamin. Kung ibon man lang ako, Noresa, ililipat na ako sa taas. Isigaw ko man sa buong kalawakan na mahal na mahal kita, Noresa! Patay ka na sakit, eh. Masuntok ko ibo na nga. Ay, ay! Ndaw rin ko, ndaw rin ginawa ka tayo, mati ka ko sa kasamuntok, eh. Takam ka na tayo, na po na kam katika ko sa kamanuntok, eh. Lagi na babae, arni ko suntok ko. Ay, bitiya, mabiya. Wala, wala. Ada si pangijani, inawan sa lomoyo da. So manggay na maiyo da so magapi. Ikapanggilang ya nimbong. Ugo panggangatong an nimbong. Wana sa ilam mata sa kaangkali. Kamaya Qurayza, ada sa manga ngalan da magkongdon, ada na sa kipagega. Na isa bang sa kimona talapang. Di, ingat ako na manga mangal akwatang. Wana no yapang mo namang kampaliyo so babago pa. Apo piki, ila mago pa na pa mandapang. At sa manga atanday, ya anina, ande di, nga, adi ka kuku, ni busang ang makasayang, at ato ko makasangkulay. Eda sa isang pana, lagi ba, at di daw dadaypi. Hindi yan di, inanakang sang paisanabi. Eda na mona anaypi, sanaan, nakasong sa. Kadanan, ana, tabay da ka pangandam sa, saken agang alinga Kaolang gis ka bolami, gakabolang pon di katama. Ada diri mo kusang ladang, ada kakabalangan to. O nga arido, o na ubang ka bo pagali. Ina ka intan di ka tapa o sani pangalagi ka sa. Ladang ka nga ka kabalangan intan. Ika ay ang banta na abtang alaken ang kulang sa piki. Ila sumama kalunga bendan di ika kena dagasa. Apan na ba ta sumang lunga suti pulo. O ada kakinang gagang na ataga ada salandang agin. Na anatan ana pinamula si biyaw. Usal-usal imbang yang nagi, ina timbang lila isang bulu. Ada kapanda apatin mimbek, ada na pinujo desi, ibiduri, Isa losa ig sa matampa. Ala na di madapang mandos. Ana kapikiri inmi. Takanang ka malag na pengkanatan ani. Kana kana si sandato. O kakuliki ta kuli be, da balo da sa lungkeni, ita sa kagoda na kinabeli. Bena. Siya ko gaba, ibigyan sa kana matoa, na pungas ka. Mangilay ko sa mabunag ako. Ando ka di ka mabunag-bunag. Ora ka na ka mabunag-bunag, ina ka, basta ka sa bunay, si kami, ganisa, nisan ka babay. Mata ka muna-muna babay niyan na. Di pa ka gumaya ba ka, kana ka mabunag-bunag kaya. Pamantari ka na, pamantari ako. Napalingaw ako seka. Ano yung mabay? O, tabi, tani ba? Dayon daya. Nakangura na ginawa. Ano na? Norisa, sana matupad mo ang pangarap ko. Ang pangarap ko'y maging akin ka. Promise ko sa'yo, kapag tatanggapin mo ang pag-ibig ko sa'yo, lahat ng pusaka ni Apo, patakiya, gagandingan, pati ang mga dudaan, ibibigay ko sa'yo. Norisa, even you are not contented as long as just voice out to that. God knows how much I love you, Norisa. Alam kong hindi ka masaya sa asawa mo. Katawan niyo ito, to? Even you are not contented as long as just voice out to that. God knows how much I love you. Di ko sa katawan, pangagi ka ba? Kasi yung mata ko para na yun, nakasabot ako. Ba't ko ba ibingayan ko, ha? Kabuka ko sa boxing. Ha? Ay, sa pamaxing ako. Ano ko, babadaman ka? O, baba, doktor ako, may ganun ka, amo na ka. Ngay. Di ako tolong sa ka. Mana na English ko to, kanya mga kabuna tawa. Di ni katawan ni Taloni. Pitero ko to sa ka English, even you are not contented as long as just by soft to that. God knows how much I love you. Na sa Tagalog ko ba naman na kahit hindi ka maniwala sa lahat ng sinabi ko sa'yo, ang importante sa akin, kasabi ko lang sa'yo ang katotohanan. Diyos na rin ang nakakaalam kung gaano kita kamahal, Norisa. Muna ga. Sa Muslim, American, balita sa ako na patarong ko sa kanya, importante sa akin, katarong ko sa kanya, bona, so ata, may pagkasabot ang ini ko sa kanya, Norisa. Oh? Baba, nasa kaya, migang ako ka. English ako tayang ko. Ikaw ni pa, easy ka kung mistisya ko na ito. Very, very slanting to the liberty to the back the mountain. Very, very slanting to the liberty to the back the mountain. Tingga mo sa katawan? Amo ka? Lako ka tingga matito. Takas ka sa paraw. Lunos ka sa bukulura. Lung ka mamiti, sa nato ko pa mama. Kanarabo. Hindi ka matama-tama karabo. Apa ba? Tama ka kanan, ipusan to ini. Sasambol sa marahinay, iran ko o sa anay ulang ko tindang, arna bangot sa huli ipula, sa naugang pantun na nagkuku, na nagkapamite, dana ko bawa, o na nagkapambay bangudu, at dali ila uda, pagali, ina ko di ila tayo nagkuiingag, ana nakapanapanganalunkon, na ko di ita tapagkubaanonan, ana kamaanga ataw sa tundong, na taw sa abagenda, ala ika, ada nagadalasan dolonan, na nakasaakan na kakaaliingkang, ada nakana adingka katawan, ada nilibo sa kela, ada nakanga, ana sa kainindi ka, taala a aden i dowangen ko. O salakaw a kaino ko penggadong, aden so gadong sa dang da pora, aden ka montong laba, ya kolon, na di maapandal, o makaon, di mangategita. Aya na ka, a sagalodan a rinarli, kena ino pela bayoken, na so lamba i mesa, kaanegen, kana pasangin sa, a pikir ko, o ni mapandal ko maka, aden i mangalobo sa rangkang, aden sa lagat a inintisa, aden ka di itiilan a binani, ni maakapito, maalombay, de karakapagasa, a di bada, ani apiya mipilipili, ina na apiya minggi, gigiti, ina na apiya migo, kolenda, aden a mapanali, magogo. Apiya ko mikiyasa. Di tiyan a binani magapito malombay. Kana manga matoray niyan, manga bayo, kotaya ko. Sakay ta ko di kana mangora. Pikir ka mamot ko a. Ka paglamatan ko seka. Suratan so Nabi na mindalalo mabiya ko sa lamban niya bolawan. Apiya kapangalatan, manga tanayan taman sa pito kalatakan di terabelan ya gena kuli si ukulu kambagila. Idi kalangi pikir, matolang kababay na mongangan kabago tao kamanayo so sapetan. Mamoto pagkapasa na mangino na kurasay karadan si pinalagas. Bolawan papatayan na talo ko na sa gagaw na luwas sa ladan ko. Anda diri ndi, o pagkapikir ka bo sa nama ka sa kadagay, pagkapadapat ka bo sa minokita ko tika, mapamadapat ngka isa kena ni panganon, kamolawan papatayan sa manga tanayan ngka. Anda diri ndi, anda diri ndi, panotolan ko seka sa nama ka sa kadagay, ko nama ka dawalangay, manga tanayan taman, ndong mamboso benar, tanakan si sandato na yato kasonggilingan, pageletan na bo, geletan ka dopan-dopan ka magabi sa malamag, lamad on sa mata ko i, lamo na linggadan ka na yan ingka selaselan, katolog ko di lasam, takan ko i dananami ingka magabi sa malamag, mandiya di ko seka, ko mandiya bat ko seka, ka seka i konda ini bibir. Anda diri ndi, anda diri ndi, ya ko ka na mapatay, ka sampon songo sa lipa, ki ka ki bangadagandar, sa songo sa batasan, ki bangadirorong angka na makasagadagay, tambo da makahilag so lipe-lipe na pandi, tambo da makolagi so lipa lato di wangka ka na bay pagabongan ko, badingen ako nangka, aya ko bo kanggaling ka somba di ka osen ni alongan ko a mantog, sa di bo na mo so kandit, kangga ka na tangkada na taya ko papatayan. Anda diri ndi, anda diri ndi. Nong ka na gerang mangot ako. Mapiya, mapun i kinagkasaran i binawata ko, bay. Wala, wala. Niya ba ya uwi tana. Pagisa na sakwa. Isa ko na mapiya pasi. Kena mo tayo ko. Kagina ka kauma ko, pamatang ko sa kadago. Kagina manisa ka mambo. Na mapipilawa sa ka. Kena ko na. Wai, si patang ko sa ka. Mata ka mapiya ka babay. Na masuwaran sakit ka. Kena ko na. Da kena ko na COVID yan. Kena ko na tayo ko. Da ka mapatabag sa ka na vaccine. Kagina sakit ka. Katawan ka sakit ka. Hepatitis. Kena ko na, hepa. Iya, pitaro a hepa sa English, ha? Na siya sa Muslim, Na hipa, tayti siran a di maragaw na mapoti. Kena ako na ijang sa mga doktora. Na kena ko opama o isa tayo ko. Kalo ka ba na matapiki sa walay. Na makadowa ko ba na matapiki ka hipa ka mawa. Ati, doktora ko man. Oway, na ba ito ng kamangay? Abi, o, buya di mata niya rakat ako ko sana. Kata na kiri kata ko sa kaoto. Papuana ba ako sa kama sumata kasi purita ka. Mako penggagantongan ko pagalatan o langit, loko antara lopa, sa ito na ginawa ko, didi, de, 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 kamaking ko pagayakn na mbam, ka, tiwa lalawan ne, kadana ilagisin, making ko pagatasan, mbam patingopotan, kadana gagaw ni sin, didi, de, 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 ka inonta kang kula, didi, de, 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 na pagkandi-kandi manda, ka manda dini palandong, ika na kacisanda to, na inonta sinti kimbuna, kananda dini kutikan, sabab isu sinuresa, siya kay makandanunay, sa modal a pakakineg, mada kalangin a taw, langon a tilan a taw, itilan i salake, inonta ya ganggula, sangkay makambantaya, sa dadan taw a makailay, diding, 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 adi ako makatogan, kakungita sa mampak, andang panamang guta. Kay gina tanga ka kay ini, so ka bang na sa juang. Kay ini ikaw maka, batang ko kasi wala. Panggata na kung ka. Ini so kilo kilo kito mura ako. Ini kali tamuli. Panggata na, panggata na, di ko diyan. Wala mo, kakati na ako sa kang. Kali na. Kung kaso na kumatabi kita, betawa ko sa kali, kung sama ko tako. Pero kanang ko. Kapag mo na. Ay, ko, di ka. Di ka maganda ko, tama. Anaya ko baliba, igira mi bapayag, ilingo sa lalan ka, igira mi gugunaw, ipangalagad ka, apan i bang ka timod, so salatan pndalamba, kamali ba so bibitan, a kapakangano badong, ingatin ka saratan, so timod a pndaramba, kalipati ka balilay, apo na iyan a lambayon, o tatap o manganan, ni kana kasi sanda to, a makapanganon ka dn sa mawatan a salindi, o sa mabaso sanang, mazabag a karitan, so olog a alang-alang, di ngka kapamikiran, sa kiyan i panganon, a kadoratan ka impis, sa kadalm a di tanto, di, nga bolawan papataya, anaya ko, ama, pangali, bangana sa manga tadayan ka, tamolan sa sagadan, ingatan ka timpanan, sa lowar ko na tanto, katitayan ko sa lida, panagatakan a lo, pagdsambakan a lo, gomesodang gaino makabanges, kani sa saligidan, kani na sa bolawan, a ingatan ka lowasan, lowar ko na talanto, ana tanto a sagobay, kasagadan a ginawa, alalan ko sa lintangi, na cokop tola palapot ko dalapan a kalani, katamindi sa perangan, mayan sa polayagan, so dato na pagagawan, katambo ko pinagadil, so dang ko a posaka, panday na to sa ilod, sesa na to sa alaya, so dang a makidabong, a makatika tongipad, sa kenan i pinangola, makatika lomambong, sa kenan i kawalisan, ingati kano resa, kanggaganatan kay, rinibong ko alan on, sa manga tanayan ka, pindasan ko i sondang, opama pindasan ko, ay ileseng ko sa logo, kay ipabinasakan ko, sa sabapin sa ladang ka, kay itan ko sa patayan, gagaw a di kanda, sa manga tanayan ka. Ay, patay ako man. Basta babay ba, patay, patay. Ay, lukan. Ipatay ko sa kakano ko, drama na kay niya ko sa kano, Reza. Ha? Mandosa ka rin. Patay ka rin, ando ka rin, saan ka masan? Ka magilek ka rin misis, ha? Ano mo, makagilek sa akin, ka? Ang kato, para ka rin. Kadi ako inamati ka, kajuda kami. Waya ka naman, ina na mga ote, makagilek. Ka kena patugi na tayo. Kasi ba nang gumagalaw na? Na so prene ka, ni. Ha? Kung ina na mga duko sa kika, kung mako, pati-pati ka. Mananggo, kakabujukan ako ini pagiso tayo, di ako pakay maman. Mananggo. Kaya tabi ang ato kagiso. Mga to kagiso, pamama. Nalang na bumulay na kagawa, makasawa. Kuna ako na tayo ko. Kaya na, mapasami na kagiso ni. Kaya na, babay utol, na makagiso, na tabangi ka. Ka mapasay kagiso na babay ka, kena sontok. Ini pakapasay na pinumbungan na peri, pinutan na peri. Buka peri. Kapatay ni buka peri, na ibo seki. Na pakaisa ni ibo sirungati ka nga. Ang mani sa pakatampuar. Ano, mika makandil sa kako, sa ulo kayo ko. Ka makatampar ka. Siya ko sa ulian ka, kayo, ulo, ka. Sampiri siti ko ka sa amola sa kadayonan ka aya bantalabanan. Malagang pengganatan, isa kiya pagalingan ka sa ilaw sa kanggaling ka apian daw apakan daw. Ko patapi so ko malam, ko nakakulan di gagi, ko lalakawan a sanang. Pagpagagi mata ko, saya ko pagagi matan, apat ko lapad sambanan. Galing sa ko tuan, a imbalingan oran tang, a itsunurulan dagan. Sambang awi ko laga, pinding o manga babay, a agim mata duduman, a paling papalenggan, palaman isa na to, a pandago ka matala, ka makaombang di galaw, muntian na to mano, dato na pagagawan, a ulo sa ro kadjeged, a pembuwi sa nang mamagdidi. Hindi. Kubana ko mana. Ya ko mga kita. Wala ko to. Wala ko to, kamata. Ori ka tamiga sa niya, kapang nganin niya na. Labi no, nganin niya ta kuni babay. Na makangkotsi ka ta. Ikaw na ba? Kuni na ko to. Kapag iwan ko na ko na pandalaman di ginawa ko sa mga ate. Kena ka? Ano ba yung kamang kato? Ko na yung ginawa ko. Dengan di nga bola wa kenapa, apa tadi ananya ada ini. Tamalla sa bagabay pun si idu isa na kandilong de. Kapamuna sa magalabo a kapumpung. Kandiri indo, nga bari nga ana so sabado wama. Sagula ka menda ka eda, ari ko pagano ka anga jobe. Dala gasasa ka ngangudang na lagi na o kapanto, o na ko abona, da ka dambay pendang ko sulang bina, ako ka paad ka manag ka ngama. Pendi ino nga katawani, isinda ka anana sa abotika. Pangkasani, sulami, gai, sulami, ganadin ka bona pa, ang alabi, ani, nauna tapin di ani, ina maka ang sa aga adagay na kaya ka adagay na pa. Ngalan de mapisan bola, awan a bola, di bola na sa ngagata na di daing dagalo magbini bola na sa kada tanga na ka, pagkangala yaman tangdun. Sa maga bisa, ama alam mag. Basta pagkadaan ko, na tayo ko. Lagak ka man. Basta lagak ka na. Kamaya basta pagkadaan ko, apiya mo na ka, kaugi mo sa akin. Mata ka. Basta ka mo, basta ka. wali. Kambo pamikir ka na sa kagawitan a magaw. Pamadapatan ka na di ka kambo mabalolaw. Katayang ko bukyo ka kagagoyo. Kila sa ibat sa kagago sa ladang ka. Sa ka na ba inayay. Wala wala ba bataya. Di ba ko na ba gindangan. Managagan sa kuya. Matalabagan ka sa di ka na ba si sa kaga. Ini ko prediksi diri ako tiga. Pagkawali ako. Ay. Makaw ka di ka pamandi. Pamakuti ako nga rin tayo kapag anak ko, pre-try. Ano ako na? Makaritera ko sa rayon ni Banya na ako. Na, aya ko pembalingan so course ko. Course ko, ako ba? Sobre ka biyan, ibu. Sobre ka biyan tayo ko. Bukan na isi. Pamain sa puso. Personal injury, yung kamuha. Mani sa karman oresa man. Bana, bana. Nakajamba si utol na gawma ni. Mani sa kapa na ba pantilian kapa. O sakit niya na gawma. Hindi ko pagkakana ginawa. Bana ba? Mabon kiyo to mga droga ibo to lagi. Kasalina na buntal. Di ako mamuko sa bakas, raka piyara mamis. Loko sa kambalay sa turo kabawa. Mana mo tayo? Ipangalikor ko sa kamamika. Gabi sita. Gabi no, gabi sita, ini tapi sa kapiya ngiti ko. Kalilan ko tayo masa. Mana ako na tayo, ako ng gabagana, kakamanga ko sa buko. O mi karara bisita ta. Karara matimbasa ko. Pagkakakar ka sa kani, pagkakar ko matimbasa. Niyan kataw kali ko sa kamati kakaman. Aray, mana mo tayo ko. Kay ini ya pitero a. Apiyat na niya to, apiyat na makachapa pa jowa ko ta. Importante pagkausot ako na. Tapos ka no risa. Napagito ka. Kay na dita kasi ko ikaw kapatay. Mamakota saya sa liyawaw na doniya i mapiya. Na amay petsapal na mawa ka. Kaya niyan petoton ko sa ka mapiya. Mamakota niyan ba mapiya. Kagiya na mapiya ba niyan taya ko na matay ta ko na mapiya bo ni kabawangan ta. Kena ko na taya ko. Nangi ka ko taki mapiya ba ngi mapiya ba na. Da kena na malibo ka. Na may manga madiyan dowa. Manga bolawan ka. Ay, si Pulawan, sa malan, malan, no, sa malan, no, na, wabo, sa dagan si Bitaw, Apamorinda sa tokang anan a pamalan jari posan. Magkakila na nagugungkung, ikagaw ko sa ladakan. Pulawan papatayan, nagmanatag ko manong. Kasagana kali, na mabonse pagayawang. Petsika pa kumande, gakobiyalong kamatito. Kapapangadaman ako sa panolakan a noli. A somosombala iyan ko na salayo sa kali papang. Kapatangiraman ako sa lakapan a sampiti. Nakanogonog ang gani. Nga matagabonangga. Una, na dowa no kapagali. Na mataganarik ko. Na dasari daw kibada. Na dala dagilo. Busan. Kabolawan papatayan, na komanatag manang. Kapagkatontayang ko bo, na di payaman makan, dake, pasubitolon do purakan, kagenam so danapan, na pagkasabota ko bo, na di payaman makatimpong, ni olan-olan do sana, kalamibotang so ig, na bolawan a papatayan, na bogelayan ni sa arindaw, na pamimikira, kadang na kadi tako ko so bagi, ko lalakawan a senang, gediding na didi, kadi, na tabiyong kaya magolang, na bolawan papatayan, ni mapita sengkatayan, na so kaman o manga wata, na kataya si sandato, Mapangangapasali mo. Una, una. Kung betul, kung masakit mo na rin. Daga, manga na tayo ka, apiya matowa ka pa, mauna ka, kakiyong ka sa akin. Natalima mo, saka. Una, una. Apiya na, palipan ka. Kapatid ko sa mata ka, sa buwang ko. Kaya na taong ginawa rin, very makakanya mata ka. Aya masosowa ko a kinapatay niyan o Raisa. Matag minatay tayan ko a malgor ko sa kona. Kinasanda nami kini magtagol sa sisi nila mama. Akakila iya dan sala, kena kulawan a pangapataya ni penggana tagdembang. Kakasino ako kasipang. Isa di kulimpusan kipagitan i kinawa. Ana pangning ko Nurisa. Ana anda ka bo tombong sa bakayawan sa muli. Kanda ka bo gobi. Nga sabat ka sa kang panglawan. Katabi ong kaya manggulang. Di pado ka so panganduma. Ana manda so panganantakan. Na sa kay duwa bandan. Abulawan a pangatayan. Kaada na mata sa tudi na tulangan ka kang mapa. Takapalakang lombay ka panaka odi kang manga tulang. Ada mata ko kang sanglolang. Sa kay duwa bandan. Da bolawan a pangapataya, da kaya ko di kasabota, da kamatay kamataya, ako na kani ko ska mambamang. Katakila anan a gangka, ana bolawan a pangapetayan na gomana ta gomagdam. Apiya ko magagara. Tama ba zumba ka sa gomana ni manga tandayan ta dowa. A katadman sa ladang ka, ano tadman sa ladang ko, sa kapengkana tayang tanya. Ka ska maana gangring ko, onay ako lon a kangalagida, ana laga sa kangalimoda, ana babago pan pelagan, ana pagana da pom pempedag, kapagana da pom pagata, awani sanggay da babay. No, gatong ikaw muna kako. Kopi si lima koti. Alaw na po. Alaw. Oh? Alaw na po. Oh? Di ko to ka. Akan mapita. Ranto. Di ako sa mata bang ano, sabi mo, mo pisa lima ko. Sayang maito. Naingati ka ba na, ora mangguwa ka, mapatabang ka sa aki. Kapembawa na ka sa mga sahaba na. Na, nangka na mga aliwa sa sani sa toro ka bawa. Bah. Kena ko to, sige, na ko to, kaya. Lah, lah. Ano ka pinakakitaran dito? palipaling ko. Sa di ako ron makagibas ka pinatalini-talini, patalin o kangkali a dini. Ngani, na gagalaw na metoba na ita. Sandato na no ko kamapapatalini, patalin o kangkali. Na ndo nang kapatalin a di pon a nalintang, pinggan a tasawanay a dini. Ngani, na gagalaw na metoba na sangapanda. Na kami sa kinompang i salim. Di kambang o kapagari na isa ko sa ladan na. Na opama pd ko manga di kambang o kapagari na ndo nang kakombang. Na di ako panagansengan sa inged a pinakamantan a dini. Ngani, ka san ako na patalin na sangapanda. Na alami na sa tamid mayan ako. Sa kaliro na ginawa na sabap i pasi pamikir kamo ka di kamo palingan ini ina o manga wata a dini. Ngani, na opama pd patalin na di patalin. Kangkali na ndo nang kapatalin. Na di ako manarainong ko ama o manga wata. Ko san ka pinatalin na sangka wala nami. Sa mako panagansengan sa iga may amata mo na di ako palingan a di ama o manga wata a dini. Ngani, kakaginaya di salengan a di ako. Na tindeg na sangko sa kaibentar. Sa igi na mangkarambasa niyan ka pagilom wana ilom o kangkali. Asa kawana nami ka asar i makagibas i pinani sa dona. Na kongkowa marina no di karambagilom ini ilom o kangkali. Ka di opama ka pagilom angka timpo na gesa mo na na mato a taronan taw a dini. Ngani. Kongkowa marina no, di karambagilom ini ilom o kangkali. Ka di opama ka pangonotan i banta ka pikiran ka ka timpo na gesa mo na a dini. Ngani, na di ako taman a tiko na sa mama. Ya, ladan ko na ari di si sandato. Ka ndo bo pagilom sa ilom o kangkali ka mampir magan mapita na rami sa kapikiran. Ka demo tararima ni kipinani sa dona na dini. Ngani, na ndo kamo pagilom na sa ilom asa kangkali ka mampir magan mapita. Na ndo kamo pendiro na nga sa kawa na ami ka dami sa kapikiran. Ka makawan i mbaringan i sampil di sa kabaka na pinang di pagras ka panasang panay babay a dini. Ngani. Mani ka pn sa pero kitara na dito. Kabanatan pn sa dato sa mapita na class 5. Loke ka bo ane sa titayan sa panundin. Na di ta bo ka so. Opama ka andosen so sampisan, na mapamanga konengken na sakawadan. Panaligo da pasal ngka sa gemengka asal a sabot ngka sa kawanan a lami. Di dn mana somono da kandin undang o kandin. Angga mangga mangga ko ka sangko pakalongan i kapana iman ka di dn maso pakatay di kataya. Anak ko tang titi ka. di ka bo giyangkaya antabon.